Kuki Worship Service Shillong, Couple Marriage Enrichment Program, Khanglai Interaction, Part 1. Speaker, Reverend J.M. Paopu le Nu Lucy Dimnu. Shillong a hin 86 in kahung lhungin student lolhing tah a potdoh a um uvin, lolhing beh lou jong a um thouvin. Chule abang hi kikhopna jong jao khalou, aboi phat le Shillong a um ahi ti akihe jong ana umin, akhoh mama ahin hiche ho na. Amavang tunia youth program iman theina uva hung kikhom ho lah a ipi kisei hen lang phachom ding ham ti kalunggelna kangaiton. Sentence khat hung sei ing katin. Hiche sentence hi movie a um ahi. A sentence chu, "What we do in this life leaves echoes in eternity," ti chu. "What we do in this life echoes back in eternity," na. A movie min chu hung sei leng Gladiator ahi. Ave na um um am Gladiator chu? Okay. Roman general aseina mun chu a movie kipatna langa kisei ahi. Athusim hung sei ing kate na. Ajeh chu apoimo kasan. Roman general Maximus, he held integrity at all costs, ati chu. Ajeh chu lengpa Marcus Aurelius chun hiche German barbarics le German ho last battle ding ahin. A movie scene a jong akipatna a um pai ahi. Ahile German ho jong, barbarians ho jong a um uvin, Romans group a um uvin, hiche a chun Marcus Aurelius chun Maximus koma, a general pa koma, "This is the last battle, and when this is over, kahinna hi, it's going to be finished. So I want you to be the protector of Rome," ati chu. "I want you to be the top leader in Rome." Ama na donbutna kadei mama chu, "I want to go home and resume my life in the farm. I want to be with my son and my wife," ati chu. Ahile Roman general pa chun ipi seipeh ham tile, "No, I want you to hold that post, the highest post." Aman, "Hiche kanom hi," ati chu. "I don't crave for position," atin. "That is the exact reason why I want you," ati chu. Achapa chun apa atha ahin na, poison a atha ahin. Aman, apa chun ipi ahet ham tile, hiche pa Roman general pa chu leng in hung pang mong, protector in pang mong mong le Roman civilization empire chu dingdoh ding ahi, ti ahen. A integrity pa chu ven ahi. Chujeh a chu aman, "What we do in this life echoes in eternity," ati chu. Hiche hi integrity ahi. Tunia ithilbol hi nilhah khat thua imacha ngaito be louva, henge iti kha chu, it echoes in eternity. Hi thotho ahi. Shillong a birthday mang dinga che, na, mi birthday aman phat ule, Shillong lah a party na ju kikoi a, mi jouse katina hilou chu. Abang ju ana koi u na, kei chaplain kahi laiya thusim ahi. Ama ju kadon kha hi e, kadon kha mong mong hi e, don dingin jong kagel hi e ati chu. A birthday girl chun, "Today is my birthday, and for my sake," na, "for my sake," ti jing ve ta. "For my sake," na hung thotho tan don in ati chu na. Khon keh khat beh don in. Kei khon keh khat kadon ahile, khon khat kadon jong kibang thotho ding ahi, don lou ding kahi ati le jong, "For my sake," ati ti jeh a chu adon ahi. Aman asei chu, "I feel so guilty." Ajeh chu don lou ding ti sasa a kaga che le, kana don thotho vin na. "For my sake," hoitah a eiti pi le, a sake nu chu ei sake tan. A sake nu chun ei sake tan na. Mihem khat a dinga character kiti hi, it takes you 10 years, 15 years, 20 years tabang ahi to build up. But to destroy that character, it takes only 1 minute, na, or even few seconds. Chujeh a chu, once you destroy, to build it again takes a long, long time. Ngaidamna chu Pathen in angaidam paipai tai. Hiche lang chu Pathen ngaidamna chu, it's freely given. But to build up our confidence again, eima self image pa chu, i confidence pa chu apoimo mama na. Because we live in a very competitive world. Chujeh a hiche Maximus in asei chu kadeina jeh a kasei ahin. Aphachom ding kahe hih uvin, but we will talk something about ourselves na. Kei 74 August 8 a chu pengthah kahi. Ka pengthah laiyin, pengthah nom mong mong a Pathen hol jong kahi hih in, nungah ve dinga che kahi. Ka classmate hon, youth rally um a chu, youth rally um in tin mi choir na, lasa dinga tam a tam, Mizo Presbyterian Church dim a hi. Ka classmate Mizo nungah khat in, ken jong kasah ding, keihon jong kasah ding ahi, hungin ati chu. Kei jong ka gache. Hiche gachena a chu message a pat a Pathen ka poimo mama e ti ka kihet. Altar call a ka gadin doh a na, achom langa sei a kilhatna ka nei ahi. Ahile, that's 74. 75 a camp ka ga join in. Hiche camp a chun, "Have you ever prayed for your life partner?" ti ve tau. EU camp ahi. Kei class 10 kahin 75 a. Ahile, "Now I have decided to pray for my life partner," kati chu na. I am going to pray every Tuesday. Every Monday I pray for people like missionaries. M for missionaries. Na, Monday for missionaries. But Tuesday is for my own personal task, katin. So I prayed for my future wife. Ka tao pat lai chun ka ja a cha thim in na. Pathen ka taona ding jong nahen, katin. Ka ji ding jong kiti pai ngam lou na. Ka tao gotna jong nang nahen, tia chunglang jong a lhep ma ka lhep masa ahi. Na sok val hi uvin, ka na ti dan ahi. Ka tao dan hi, hoiya um ham ka he hih in. Ka jinu ding hi, hoiya ham khat a um dei ding ahi. Ka het lou jeh chun protect her from losing her own character and protect me to be deserving that kind of woman, kati chu. Ahile, spiritual feeding chu EU lah a kana jao jeh a chu atamjo EU chun feeding eipe ahi. Ajeh chu houbung a jong active tah kana hi thouvin. Amavang houbung a chun youth problem ki address be lou ahi na. General tah a um ahi jeh a chu EU a kana jaovin Bible study ho, how to pray for life partner, even how to have quiet time. Hiche 75 a pat a I maintain a diary till today. So you can imagine how many diaries I have. And every day I write, even today, na. Sometimes I write very long, sometimes I write what happens that day. But prayed for 75 to 85, Bible training ka chai tan, 85 a chun BA chu 81 January a chai ka hi tan. Ahile, 85, BD jong kichai ta, ka pan ji nei tan ati chu. Where is he? Niseh a Bible sim ho a dinga, phatchom dan dan chu. Kei thusei a ka che, Reverend Khaizakham toh thusei a, kho khat a ka che lhon ahi. Jingkah ka Bible simna chun Pathen in Proverb 19 a chun, "A prudent houses and heritage are from parents, but a prudent wife is from the Lord," ati chu. Hiche Bible chu, it almost like it just come up na. "A prudent wife is from the Lord." Ahile, Pathen a pat a hung ding ahi. Ahung phat le jong, Pathen min a hung ding ahi ti ka hen. She will not come boasting about her background, but she will come in the name of the Lord. That was 85 September. 86 October 11, 12, 13, Moreh khompi a um in na. Kei youth conference a in thusei a ka na pan ahin. The first time I saw Lucy. October 11, 12, 13. Pulpit a ka na tou le, pulpit chu elevated sang jep ahi jeh a chu. So I can see beautiful girls coming. And I saw her coming with her sisters. I don't know about Lucy, but something in me says that if you are looking for a wife, look at that kind of person, ati chu. Thusei chai jou a chu houpi tei dinga ka got le na. Burma langa pat a eimi choir hung ho chu kei eihet jeh a hung u ahi jeh a chu ken choir ho chu hotel a ka cha neh thei ka na nehpi le. Amaho jong hung lut in tin na a ucha uva. So we had just a small talk. That was a beginning, na. So, khompi a chai tan in ka lhung in ka pa koma chu, "I am interested in a person." Khompi a chun ka mun, dongma nei ham nei lou ham ti jong ka he hih in. So I told my dad, tao te kati chu. With my dad, we prayed about that. Then, 86 February chun December ham khat na chu, I think I saw her somewhere. But I'm also evangelist. I preach around. Ahile, February 86 chun, I knew deep down in my heart that I'm very sure that Lucy is going to be my wife. Hetchen mama na ka nei in. Propose jong umlou, but chunglanga chu niseh a message kithot hita chu. WhatsApp da banga na. Tek, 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 send. Chunglanga hon jong tamtah receive ana bol dan ahi. April lha chun Sugnu khu a camp um ding ahin. She came invite me, ken jong readily I said yes. Thusei ding kei le eimi khat, evangelist khat ahin. Gari sunga ka din lhon. Kei chun Bible chang ka geldoh in Genesis bung 24na chun Abraham sohpa taona. Aman Isaac ji ding ahol ding kona chu make my journey successful. A sign ding, a symbol ding aseiyin. Tui eipin kati phat le, kei bep eipi hilouva, ka camels ho jong na, I will also serve water for your camels. Ati ding ti pa chu. Hiche a chun kei jong gari sunga chun ka taovin. Pakai, Lucy hi imacha ka sei kha hih in. Amavang, ka ji ding mong mong nga nei koipeh ahile, two things. Number one, Sugnu ka lhun phat u le gari a na, ka lhun phat u le, let her come and take my bag, kati chu na. Burma bag ahin na. Let her come and receive me by lifting my bag, kati chu. Number one, then I will consider it like a sign from you. Number two, a camp chu lolhing mama hen. Ajeh chu, aji ding bep bep hol kahi lou chu ken. Pathen na katohpi ding kahol ahin. Yoking together for the gospel kahol ahi. Chujeh a chu, camp chu lolhing mama hen kati chu. Ahile, kalhun uva, camp committee ana um uvin, camp committee ho chu hung uva, kaloipa bag chu alau, mi nga ham chun achoi u akile ta. Lucy hung in tin kei bag eilahpeh ve ta. So I said, number one correct, na. But that can be a coincidence. So I said, God, that can be even a coincidence. That's why I said, may this camp be successful. Ahile, kapa damlou jeh a ni thum ni a chu chi, in langa eikou chu. Hospitalize ahi, nahung ngai e ti chu. Ahile, a last message kaseina ding jingkah ahin, bus hung masanga. Pathen koma chu, Lord, kathuseina a pat a jingkah message kasei a pat a, mi 10 apengthah um ahile na, Lucy koma kasei ding. 10 sanga lhom jo ahile seilou ding kahi kati chu. Ahile, hiche jingkah a kathusei chu. When we look at the cross, I see my sin. When I look at the cross, I see God's love. And when I look at the cross, I see forgiveness. Point thum kasei e. Altar call a chu mi masanga hung in tin, ama dil suh uvin tin, pulpit chunga pat a I count the number na, and they were 20. Then I said, thank you, God. Na confirm in. So I told Lucy, I want to talk to you before I go home. Ama koma October lha a kamu a pat chun kana taovin. I feel God is leading me towards you. But I do not know about whether God is leading you towards me. Kati chu na, I don't expect your answer, immediate answer, yes or no. If truly God is leading me, God also will lead you, kati peh chu. Aman koma, will you also pray? Kati le. Aman jong, yes, ati bep ahi. Adang jong sei be lou na. So I went home. After a month, I sort of to inquire about whether she is praying or not. I wrote a beautiful letter na. So I said, nana tao ding kagel in, no, you can take your time, but from my end, I am also praying towards that, katin. I think she responded after some time. I didn't expect, you know, suddenly I received a letter, and the letter says, yes, I am also praying that, and I also sense God leading me towards you, atin. Before I call Lucy, I tao phat le abang a answer umna ding jong a area, i expect area um ahi. Na, Lucy is outside of that area because we never met. I think vaguely I know her. You know, she is not in the expected area. God brings, you know, the best, not from the expected area. Sometimes we expect, hiche sung mama um ding ti ham. Ahilou le, hiche kem mama um ding ti ham. Hithei a, hilou thei ahi. Pathen i sovereign. Chuchu Pathen in eipeh ahin 29 years kakicheng lhon in tu. So next year, 30 years celebrate ding kahi lhon in. Kasut thusei nauva jong kasei jin. Kum 30 ni celebration a chu ka love letter u jong ka publish ding u ahi kati chu. We still keep our love letters. Nangho WhatsApp bep ahile, I don't know how we will publish it. But keiho phat a chu mobile jong umlou. We depend on writing na. So I don't know how many letters I send. I not only keep the letter, I also keep the envelopes. Pathen in kasei nom pa chu, not because we want everyone to read our letters, but we want Christian youth to know that you can love one another in a very clean, godly way. You still can have a girlfriend, a boyfriend in a very clean Christian way. Hiche kaseipeh nomna jeh u ahi. Keiho ni hi, ka letter ho jong ahoi be e ti ding thu hilou na. But you still can express your love in a very beautiful Christian way. And that love come from God. It doesn't just come within ourselves. Chuchu, that's the next year project ahi. I accepted the Lord when I was 17 years. Teenager kahi a kapianthah ahin, class 10 ka pass ahin. And then I went to Bible college, and there in that Bible college, it was the first time in my life I heard that, "Have you prayed for your life partner?" Na, Bible college ahin. Kajah ngeilou ahi houbung a na. Phat le kaneo a pat Catholic convent a kakhan jeh a chu, eimi lah Sunday school lah a kana khandoh lou hin. Chuchu first time ahin. Chua chu kana tao ahin ken jong. Katao a chu dongma kanei ta ahin. Kanu le kapan jong eideisah, kakhomi, eimi ma ahin, ama jong engineer. He was studying, doing his engineering. So I prayed, and then I prayed that God will make him his will. Na, ahile katao phat le Pathen in. The more I prayed, the more I realized that I didn't have peace of mind about him because Pathen in, Pathen pastor khat ham evangelist khat ji dinga eidei e ti hi kalungthim a hung lut in. And the reason why it encouraged me to pray was Bible college a, one of my professor wife in athuseina khat a ajih chu, ka Bible a jong tun kahung choi hi in alui pa chu. Phrase khat asei chu, "When God is first in your life, you get the best. When God is second in your life, you get second best," ati in na. When God is first in your life, when you put God, give him the first place in your life, he will give you the best, na, even life partner and even other things. Chijeh a chu, "Lord, I want the best." Ahoi penpen jipa di chu kadei ahin, lifelong commitment kaneipi di. Ipi jeh a, I come from a family quite well to do, na, in our own small town context. Ahivanga, not a very happy family, na. Nu le pa chu Pathen thu a hat be jong hilou, kinana jing kum, na, not a very happy family ahi jeh a chu. Kaneo a pat chu desire, kapianthah ma a jong, "One day if I grow up and get married, I'm not going to look for riches, na. I'm going to look for a godly man," kati ahin. Kapianthah ma a jong, desire to have a godly Christian family hi kana dei ahin. Chijeh a chu, when I heard about, in the Bible college, praying for life partners, chu kana tao tan. Ahile, the more I prayed, the more God did not give me peace of mind about my boyfriend, na. Ipi jeh ham tile, Pathen in, Pathen natong khat ji dinga eidei e ti chu, ka iti het ham tile, God started giving me burden when I look at pastors, evangelists ho hi. Abang ihet ho hi, agollhang lai a chu Pathen amanchah mama. Avang ji ahung nei phat le aji chu commitment neilou khat toh ahung kichen le na. A commitment chu hung nem cheh cheh, hung nem cheh cheh na. Chi kamu in. Chu apat chu, oh Pathen, kei numei khat hileng jong, ipi ham, at least one pastor ham, evangelist ham, kei toh kichen jeh a how I can help him in the ministry and uplift him na, partner with him in the ministry hi desire lentah Pathen eipeh ahin. Hiche jeh a chu Pathen deina na, katao a chu kahet. That time I don't know who that person will be na, kana tao ahin. Hichea chu Pathen deina kahet theina ding chu obedience hi apoimo in. God started let me know that he is not the person. Ahivang since kangailut jeh a chu kadongmapa a chu, it's very difficult na, those of you who have boyfriend to say goodbye to that friend. So at one point, sometimes I will pray, "Lord, make him your will," na, ti ho a jong bargain kabol ahin. God Pathen compromise abol hin. Ahile ka Bible sim le kataona hi, when you are not obeying God, then my prayer reach till the ceiling and it comes down. Sometimes you'll feel like that, no? When you are not obeying God, when you are not doing right, even if you pray, ipi a emptiness khat um in, you feel as if your prayer reach till the ceiling and then come down, bounce back to you. I felt like that. And I said, "Lord, I cannot continue like this without having fellowship with you." Na, hiche jeh a help me to know. Jan khat chu ka hit a chu Pathen koma, "Help me to know." Ahile Pathen kalungthim a chu ipi asei ham tile, "You know my will, so you have to choose. You choose him or you choose me," ati ta chu Pathen in kalungthim. Thim ana, oging hilou a, kalungthim a chu, whether I should choose God or I should choose him. Then I look back at my life, Pathen in penthahna eipeh dan. And he doesn't call everyone to full-time ministry na, to be God's ambassador ahin na. Hiche jeh a chu Pathen koma, Pathen kei eikou chu a privilege a, Pathen natong dia eikou chu privilege a kangaito ahin na. So when God has done so much for me, why should I not choose him ti kalungthim a um in, "Lord, I love you and I will choose you," katin. Ajing nia chu kaloipa koma kajih hita chu na. It's not because I don't love you, but because I know God has, I feel it that God wants me to marry a pastor or an evangelist ham. Pathen natong khat ji dinga Pathen in eihetsah jeh in ikikhen angai ta e katin. Kakikhen u hita chu na. Chu apat a my prayer life came back na. And then in 85 a chu ken jong kachai in, katao in, will this man be the person ti chu ilungthim a um um tho chu na, mi commitment nei ho imu phat le. Ahivang God complete peace chu Pathen eipe ahin. Ahile tua upau in youth conference Moreh a kei jong kaga che in, kapan pharmacy anei jeh a chu loi hon hung jao in, evangelist J M Paopu thusei ding ahi ti. The first time I met him. Chulai a chu evangelist iti phat le, one shoulder bag le, na, black umbrella khat ham. Picture a chu na evangelist iti le. Upa thim khat na. Chutabang dia kangaito ahi ken jong. Ahile, athusei chu kang, when I heard his speaking, Pathen koma kana tao khat chu, ahile Pathen. Pathen natong khat ji dia nei dei ahile, I don't want just any pastor or evangelist. He should be a man of God, na. He should be more educated than me, na, so that I can respect him, kati chu. Chu Pathen koma kana sei. Pathen thusei, Pathen amanchah, na, mi khat ahi ngai, ti chu Pathen koma ka desire kana sei ahi. Ahile upau pu in khanglai khoppi ahin. Uchu a chu athusei kaja in, kalungthim a ipi hung ham tile, he is the type of man that I would want for a husband, kati chu. That desire jong hung, but I also don't know him personally. He may already have girlfriend jong na. Ai, dongma jong na nei mai thei. One thing that is very helpful, khangthah hon jong na, if you like, you can, na jui dia kadei chu. When I see someone handsome or very committed ham, will he be the one ti ham hai, ahi phat le, I make God my best friend na. So I tell him, "Lord, today I met this person. I find him very handsome or committed. If he is the one, increase my love for him. If he is not the one, take it away." Close a path na. A path chu ka cross di chu ei close sah in tia kana tao jing ahin. Bible college a jong kana tao in. It was very helpful. Very helpful because sometimes we can go ahead of God's will na. Think that because we like that person, we may think this is God's will. Which is a chu Pathen koma, upau pu kamu a jong, ama, whether he'll be interested in me or not, I don't know. But then I prayed that night, "Lord, I met this evangelist, U Pau, na, U Pau pu chu. If he is the one, he is the kind of man that I would want for my husband. But if he is the one, help our paths to meet, na. If he is not the one, take it away from my mind, from my heart," kati ahi. Chi taona hi Pathen in eisanpeh ahin. Eight siblings kahin, atahpen kahin. My father grew up as an orphan, na. Chijeh a chu education hi value abol ahin. So he worked very hard so that eight of us could get the best education ahin. Chijeh a, we are very grateful to Daddy, na. And being the eldest, I want to be an example for my siblings, na. Chijeh a kanu le pa blessing lou a chu ji kanei nom lou, na. Chijeh a chu kapan ipi asei em, the Bible College kachai a chu, "Now that you have completed your theological study, I want you to know that I don't want you to marry a pastor or an evangelist," ati chu. Ipi jeh em tile atolop u lhom val a na. Nahin jou lou ding ahi, na. Because I was quite spoiled in the sense, whatever pocket money I wanted, Daddy would supply, na, even in Bible college. Chijeh a chu, pastor le evangelist salary a chu nahin jou lou ding ahi ati chu. Ahivang ima kadonbut lou, kalungthim a chu, "God, you are a God of miracle, na. You can change the heart of my daddy when the right person come, because I know that you want me to marry a pastor or an evangelist, na. Chijeh a chu, when the right person come, I will get Daddy and Mommy's blessing," ti hi kana taona ahin. Uchu a chu, U Pau toh kakimu a chu, kana tao ahin. Then, kakho a chu, Khanglai khopi um a chu, U Pau in ahung propose a chu, ken jong, uchu a jong kana tao ahin. That was an answer to my prayer, na. Pathen in, tua abek lah ding ti jong kana het lou hin. Kei chu kajahcha thim intin, na. Ki nervous thim intin. Evangelist Hesei le U Pau chu thusei ahin. Ahile, kaloi ho Agape Women Fellowship kiti ho in a organize ahin. Chijeh a nupi ho toh kakitho ahin, nupi ho chu kachesah masa. Kei chu anung langa kache. Amahon evangelist pu a chu, Hesei a chu avan alah. U Pau pu a chu alah lou jeh a chu ken kalah ngai ta na. Chuchu Pathen in ana donbutna ana hin. Ahile kei a dia vang Pathen koma, U Pau in after 1 month a chithi ahung thot chu, Pathen koma final confirmation chu, I had peace of mind na that he is the right person. But I said, "I will never marry without my parents' blessing. Lord, if he is the person, you have to convince my dad and change my dad's heart," katin. Uchu a chu kapa chu Moreh a um ahin, kaho sungnu a um kahin. Kapa weekend a ahung a chu, tua U Pau love letter chu kavetsah chu. "He pa, ichi je evangelist J M Pau pu in lekha thot ahung thot in. What do you think about?" katin. Athusei chu Moreh a kapan jong nilhah thusei chu ana ja kha hin. He was quite impressed na. Uchi jeh a chu asimin kapan. Chi jou a chu, asim jou a chu, chibai eibuh in na. "Yes," ti loi loi in ati chu. Kidang tah hi na. Our God is a God of miracle. The only thing is, en iginchat lou jeh a chu na. Because we don't put our trust in Him, very often we don't see miracle. So God changed my daddy's heart, and with daddy's blessing, we got married in 1986, December 19 ahin. Now we are married 29 years, almost 30 years. Khanglai ho lah a kasei jui, if I were young again, I will still choose him, na, to be my husband. So God has given the best, the best, because I wanted the best from God. I put God in the first place, na. Which is, I want to challenge and encourage you, na. Which is, chapa ni kanei hin, kachapa Daniel, 27 years ahin, Toshi chu 23 years ahin, US a um in, Daniel chu World Vision atong. Aneo a pat aji ding u thu taona kahet u ahin. Because we don't want them to make mistake in the career chu mistake le jong ilhen thei ahin na. We can change our career. But life partner is for lifelong commitment for Christians na. Because divorce, secular world, you can divorce if you don't get along. But the children are affected na. Broken marriages does not affect only you, but your children. Hiche jeh a chu impact chu len mama. And it's a disobedience to God ahi jeh a chu. To make the right choice is so important. Hiche jeh a chu Pathen koma kana tao u ahin. Ahile, Toshi chu example, with his permission, okay? We took his, we were in the US together, khangthah ho na hi jeh. He was 17, he was in high school. Ahile Toshi koma kasei u chu, Toshi amin, Ao min ahin, kanu chu Ao ahin na, kapa chu eimi ahin. Ahile Toshi koma kasei chu, hithei hile Toshi, till 12, till 12 chu dongma nanei lou di chu kadeisah e. 12 grade na, nachaichan chu dongma nei hih in kati chu. In American system, very difficult na, aman jong henge ti 11 anei lou, 12 a chu nikhat ahung ta chu. Nikhat ahung a chu ipi asei, henu dongma kanei ta e ti chu. I got shocked. I was not happy. But then he already had dongma, hiche jeh a chu ipi kasei ta di. Hiche jeh a chu koi ham boi kati le, her name is Barbie ahi che, ati e na. She is American Chinese ahin. Apa chu Caucasian American mikang ho ahin, anu chu American Chinese ahin. Ahile a classmate ahin. Nu kamo nei hilou ahin. Na phatah a ka study ahin ama chu. Ha, character ho phatah a kavet ahin. Hiche jou a kanei ahi ati. Ahile boi, ken 12 ma a neilou ding na kati chu na nei tan. But we have been praying for your life partner. So we are going to continue to pray that if Barbie is the one that God has for you, He will strengthen your love for one another. If she is not the one, that God will break your relationship. Chi itao de hete. Henu, let's not pray like that, atia. Ipi jeh a no kati le. In case God takes her away, ati chu na. Then what do you want? You want the best or the second best? Kati le aman, I want the best. Then let's give it to God. Give Barbie to God, na. Pathen koma ilhat de hi. Pathen ahoi pen aman nahung sesa ahile eipeh nanga dia. He will give you. If not, then God has better, someone better for you. Okay, ti chu katao. And apolanga dating akimu sanga chu ina, na, Indian food kahon. Khatvei vei puri kabol, khatvei vei rice kahon a, aloi ho toh na, akimu na, dating kabol sa. And then anu le pan ahet a chu, anu le pan jong amaho ina dating abolpeh u na, abol sa u. Sometimes they meet out, but most of the time they meet at home. So towards the end of 12th grade high school a chu, nikhat chu Toshin a ipi asei em, henu, kangaito to le, katao tao le. I feel, I sense that she's not the right person na for my future wife, ati chu. Kalungthim in vang, praise the Lord, kati ta. Kasei doh lou na. Kati chu itaona ahin. Ahile, Barbie kom nasei am te, phatah a kasei hitan, high school ichai de hitan, eihethem in la. You go your way, I'll go my way, college hita ding na. Chi a phatah a, loi phatah a ikikhen de hi katin, kakikhen tauve ati chu. Kasei nom pa chu, God has the best for you na. Teenager, you will go through that phase, but always choose the best because lifelong commitment ahin na. So you cannot play around. Upa le upa uvin phachom e, kakichen jou a phachom kasa mama chu. Kum 10 aji di atao ahin. Kum 10, 75 apen tha a kei chu class 5 kahin na. Meitei kho chu asuknu hi, Meitei kho atamjo eimi le Meitei ho hin. Kaloi ho chu Meitei ho chu Hindu ho toh kakivop ahin. Hindu dongma jong kana nei kha na, loi ho jeh a chu. Ahile kavet kit le Pathen in God kept me safe ma. Morally a chu. Pathen in eina, He kept me pure and safe. Ipi jeh ham tile, upa uvin, I don't know who my future wife will be. Lord, wherever she is, keep her pure, help her to live for you, not to fall into temptation. Ana ti chu. Ana phachom dan, ama taona ga kahi e kati chu. Uchi jeh a chu tunin jong, na future life partner di chu koi ham ti ihet lou na. He or she may be here or in Delhi, in Manipur, Nagaland, kihelou, or outside the country jong hithei chu. So, Lord, I pray for my future life partner, wherever he or she is. Help them not to fall into temptation. Keep them pure and help me to live a pure life na. Hiche hi poimo mama, character hi apoimo dan. Because when we get married, the best gift that I can give to my husband is my virginity chu. That's the best gift that I can give. And then with no guilt feeling, when I wear that white wedding dress na, and come before the pastor in the church, with no guilt feeling, I come and wear that wedding dress na. Chuche a chu apoimo. And then that marriage is built on trust na. Anop bang bang a, ana kichem ho hi. A lot of, God forgives them, but a lot of deep wounds um chu. Na, psychological, emotional wounds um ahi. We have still to pay the consequences for our sin, although God forgives us. Which is, so it's so important, young people, that you live a godly life for your future husband, for your future wife. Na? And not only that, today you are studying, you are building your character. If you think for your parents, it's not for your parents. It's for your future family and for generations to come. You're building that legacy ahi na. Adeh a, one day you are going to establish your own family and your children. Pathen phatthei naboh ding, Pathen cha jong nahung pe ding. Amaho a di, for the sake of your future children and family, start living a godly life from now on na. And in that way, you are building that godly legacy ahi na. God bless you. Thank you. Hiche thu kasei phat un le kei ho nin phat chi lang kahet ji lou ahi. Nei hetthem diu hin tin. Tyrannus Hall a student ho lah a lecture kapeh phat le ipi kaseipeh am tile, today you live in this life, student nahiuvin, abang, college jou ding na jong na um tauvin. But picture yourself 10 years from now, 15 years from now, what you want to be. Na, hiche a bridge chu, akikah a bridge um ding hi hard work jong ana hin. Hiche nalhun nomna pa, nalhun theina dinga, alei kido ding pa chu, you can only cross with hard work if you are willing to pay the price. Lolhinna chu na, aman um ahi. Amo a lolhinna chu hung lhai a, eila tan tilou ahi. Ipeh ngai ahi. Thil ichoh, ahoi deu ahile. For example, I bought this. This cost more than $1,000 na. Ahile, kachoh ngai ahi. Manlu ho chu aman jat jat peh ngai ahi. 15 years from now a, nalhun nanom pa chu, a goal chu, aman tam ahile jong, you should be willing to pay the price. Because success has a price tag kiti chu. Man nei ahi. IAS kiti ho jong mo a, bazar a kijoh lou ahi na. Chujeh a chu think about, tuban kum 15, tuban a chu kum 5 a jong something will happen. 10 years from now, many of you are going to be very different. Na. Hiche pa chu ngaito le chun. And dream about that. Ajeh chu Pathen in, God is more interested in your future than your past. Inung langa ho chu adih tah a Pathen in, en mihem in i experience a bep bep kive ve ta. Ajeh chu isei ding khatcha jong malanga umlou ahi jeh a chu khonung lang bep bep kisei ahi. But God has so many stories about your future. So that God, God of tomorrow, is the same God today, and that God is interested in you. Jeremiah bung 29 chang 11na ham. Plans that I have for you, plans not to destroy you, not to harm you, but to prosper you, so that you will have a successful life, atin. Proverbs 16 a jong mihem in gelna akinei in, but fulfillment comes from God, atin. Hiche Pathen hi, take him, na career a dinga na poimo ahin. Ken Tyrannus Hall a ho chu, 10 years, 20 years from now, write down what you want, whom you want to be, kati chu. Nasat dan u chu, ajeh u chun, khat bang chun, I want to spend honeymoon in Switzerland, ati na. I want to have breakfast with Aung San Suu Kyi, ati na. You know, kind of dream. Ajeh chu, God didn't work in a blank. God works with people who pray. Ana tao a gelna nei ho Pathen in ana malsom ahin. Chujeh a chu, two things. Dongma thu, marriage thu isei uvin, then God also wants to be successful in your career. Ajeh chu, abang hin, Imacha jong kihilou ding ti lang bep man lunggel anei jiuvin. Na lunggel hi Pathen panpina toh lolhing teitei ding kahi. Ipi dinga Pathen sing ho, song ho, abe hon jong lolhing dinga akisah uva ahile, en ahing jing Pathen kanei e, ama kabi, kahou ahi ti chu, ipi dinga lolhing lou ding ihi ham na. Chujeh a chu career a jong God wants to make you success. And God has a plan for you. Psalm 32 verse 8 a chun, "With my own eyes, I will guide you and I will instruct you," ati chu. God is going to guide you with his own eyes and God will guide you. Hiche God who has your future, I want to just close with one statement. His story, kiti chu na, history, kiti chu. HIS chu, a H chu capital ahi. I jong capital ahi, S jong capital ahi. Story pa chu nanga ahi. God want to write his story on you in your life. Ama thusim thil kidang bol jing Pathen chun nanga ajih nom ahi. Ama jih ding naphal popo le thil kidang jih ve ta. One more sentence. Impossible kiti chu, impossible chu amaiya H koi la chun na, H hap la chun him possible ahi. Him possible. Nanga pana chu impossible ahi. But when you surrender to God, God takes it and said and make it him possible. Hiche Pathen hin lolhing teitei dinga. Tunia jong failure, God is going to use that as a stepping stone in building your future. So God will bless you as long as you invite him and say, "Be my shepherd, be my Lord. Take me, lead me. I am willing to obey you." Nati popo ahile, God is going to bless you. Na.